toka imiyechiro ya daraja mbili gukwana n'Ensoko TV mubaso orero nigo murandi bwe kanisa iyo Reverend Stephen Onwonga aichanire gekorwe kyo na gusaba obokonyi gusaba obokonyi na baria baikiranitie ayo kwabirwa no monene aiga na sensemo ya daraja mbili ase kanisa ya daraja mbili PG yo korengana no pastor manene bwe kanisa yo Reverend Stephen Onwonga akwera nigo ababegu abatara manyikana batawulse kanisa yiga tariki 25 nebero mutinyo gatano na gatatu umwaka yiga naje tenga nda matanga tarehe 27 chiarengi Jumatano in za saba na nusuga nyore ngwa grwesi minga injo baka daraja mbili ore ekanisa ngo tawurwere nandi cyangwa mugaso ezimiane kaero muliro gere ndwaji koibwana na warabuya ekagere ne gaso akoli minisi jogo chaga igera umuntu kora asa matanga na bwate kerengere jogo tumbo gaita ikecho gaso akoli minisi kingo ikaga igatara jambire jire saa 10 nkanyoro mujobora na botawire oleiga okwana no Ensoko TV kerekyo nigo Reverend Stephen Onwonga era iroko gechuko kwae no moichano monene asikire nigo atanya kwewe notice yo konganya kura sensemeyo ne yetari ntunde ntangani niga korerwa yo chintunda ibere chaetire bali gutawura ondetai na jire ko banyawo seni nyoro muntu ndo kwantebinga intutwali gutawura tinda nyoro muntu ndo goja ante intutwali gutawura ne sababu wali gutawura nereri njembange ti warning ende yonsi gose bange egento bange notice ekworokinga asangu ta urwale osene pale oje weto osene abantu baje kubango iwonje tinda tebukende yonsi kaukwana n'Ensoko TV bene ninganya kabaga kwera emechando anyakobaga gwetera asikire nigo kanisa ya tawete na tabwati asakurara bono kurwa aza tawetwe njino ngurara gaiga na chanara na ngusebra frangeti ne matres na raro chinsekaro cheikire nonya obokendo obonge na bonge ndeta kolemereri kyagera na bwate na munende nare ujikuriye nyumba ose nare ujokombo nyumba ngao aseno nyanabo anyakabaga koboria ndobwensi bumwe bo wantu weson negatina komokonya egeraga chikanisi yoboya wano koboli kwa nengolinga balia ezerekali enkonye ne ndo bwate enjirende eranyare kwa ewokonye kanisa yakiato konye igaya munabona mabati uyora atwana na mabati na wao tokonya ligere binde tumakoranga mabati aya ngakyago korwa zikire bwako irwe kyagera gabutabuturanire gasalire takonya mundu no nyara usitakoba okorera kwane nakoba no gukwana go cyase mwanya abantu bari bareo bari banchete Nyasaye bakonye umusomboyo anyaga koiranirira kwa gachemero asemero enyombe ya Nyasaye elinde kero yomo nima etenga Nyasaye oliora kunoko boko kwaye aire ko seniemereme na sese nigunere Nyasaye namurwanire asobigo aborire byombe byo okora butuki gwesona nigati na okora butuki bwabwango eri ondebwensi onyakabaga wikirnya ayiganya kabaga kobeko bya nakwimukirwe tambukirwe tindi korengana nerichiko ko reporter ya Ensoko TV kurase chirene na daraja mbili memo chobosongo leteria na Pethuel.